2021년 한 해 이렇게 함께 주 안에서 지금까지 은혜 가운데 이렇게 오신 여러분을 진심으로 축하드리고 또 한편으로는 또 감사도 드립니다. И в течение 21 года я всех вас поздравляю, то, что этот год прошел. 코로나가 터지고 나서 그게 한 1년이면 끝나겠지 했는데 그게 벌써 2년을 지나가고 또 아직도 해결되지 않은 상태에서 금년 한 해가 또 이렇게 지났습니다. И мы думали, что пандемия будет недолго, но уже второй год прошел. 뭐 여러 가지 생활에 불편함도 있었고 제약도 많았지만 또 한편으로는 영적으로 또 깊이 우리 자신을 성장시키는 또 시간이었음을 또 고백하게 됩니다. И, конечно, было очень много неудобств, но это было временем, когда мы перед Богом смогли исповедаться. 자, 오늘은 아주 중요한 이제 금년 한 해를 마무리하면서 또 말씀을 언약으로 잡는 시간 되기를 바랍니다. И я желаю, что последнее воскресенье 2021 года вы смогли хватиться за завет. 한 해를 이렇게 지나갈 때마다 우리들은 여러 가지 생각을 하게 되죠. И когда год проходит, мы начинаем задумываться о многом. 뭐 후회되는 일도 있고요. Бывают дела, о чем мы сожалеем. 또 감사한 일도 있을 겁니다. И также есть благодарные дела. 근데 우리가 반드시 한번 짚고 갈 게 하나 있어요. Но есть одно, то, что мы должны запомнить и пойти. 우리가 한번 조용히 묵상하면서 벗어날 일이 있어야 됩니다. И мы должны немножко поразмышлять, и у нас должны быть силы выйти. 하나님은 우리에게 날마다 새 은혜를 주시기 때문에 그 새 은혜를 받을 준비를 해야 되겠죠. Потому что Бог каждый день нам дает новую благодать, и нам нужно подготовиться новым силам, чтобы принять 그러니까 это. 새 은혜를 받을 것을 막는 것이 있습니다. И есть то, что мешает получить новые силы. 그게 뭐냐면 지난날의 상처와 실패입니다. И это раны прошлого. 희한하게 우리는 이미 지나갔음에도 불구하고 그게 여전히 남아 있어요. Как ни странно, древние дела они уже прошли, но они до сих пор остаются в нашей жизни. 과거의 상처, 과거의 실패에 만약에 매이게 되면은 반드시 오늘을 실패하게 됩니다. Если мы будем всегда застревать в ранах прошлого, то мы проиграем сегодня. 그래서 과거의 상처에서 절대로 여러분이 매이면 안 돼요. И вы никогда не должны застревать в прошлых ваших ранах. 과거의 상처에 매이면 또 미래를 실패합니다. А если вы будете находиться в древних своих ранах, то вы проиграете в будущем. 그런데 이런 사람이 굉장히 많아요. Но очень много таких людей. 오늘을 괴로워하고 미래를 두려워하는데 그 내용을 보면은 과거의 문제 때문에 그래요. Они боятся сегодня, они боятся будущего, потому что они находятся в ранах прошлого. 사람들이 굉장히 힘들어하는데 그 힘들어하는 내용들이 오늘의 일과 미래 때문이 아니고 과거 일 때문에 그래요. И людям очень тяжело, почему? Не потому что из-за сегодня или из-за будущего, а из-за прошлых дел. 이스라엘 백성이 애굽에서 빠져나왔습니다. Израильский народ, они вышли из Египта. 그러면 애굽에서 노예 생활은 끝난 거예요. Если так посчитать, то их арабская жизнь закончилась. 근데 그들에게 애굽에서 노예 생활이 트라우마로 남아서 계속 그들을 힘들게 했습니다. И так как для них жизнь в Египте стала травмой, поэтому они всегда страдали. 그래서 광야길을 가면서 사실 그들은 행복하지 않았어요. И по правде, даже идя по пустынной дороге, они не были 그리고 счастливы. 그들은 미래를 기대하지 않았습니다. И они даже не ожидали будущего. 왜냐? 과거의 문제에 잡혀 있어서 그랬어요. Почему? Потому что были захвачены проблемами прошлого. 그래서 우리 성도님들이 반드시 그 점검하고 벗어날 게 뭐냐? 과거의 것을부터 벗어나야 된다. И поэтому наши верующие вам необходимо проверить и выйти из прошлого. 저는 이 불신자들을 만나서 대화해보. 옛날 친구들이죠. 뭐 옛날 학교 다녔던 동창들 만나고 그러면요. 공통적인 게 하나 있어요. И я когда встречаюсь с неверующими, со своими друзьями с прошлого, у них есть одно. 늘 옛날 얘기를 해요. Каждый раз они говорят о 참 прошлом. 신기해요. 옛날에 어땠다. 옛날에. 늘 옛날 얘기를 해요. И как ни странно, они говорят только о прошлом, что было тогда. 근데 이렇게 처음에는 그냥 그렇지 옛날에 그런 일이 있었지 하는데 만날 때마다 그런 얘기를 하니까 나중엔요 듣기 싫어요. Да, я их понимаю, но когда они каждый раз при встрече говорят, я не хочу слушать об этом. 이들에게는 오늘도 별로 관심이 없고 미래는 더더욱 관심이 없어요. Потому что для этих людей они не интересуются сегодня и будущим. 늘 옛날 얘기를 하는 거예요. Потому что они каждый раз говорят о прошлом. 그러니까 내가 그 자리에 가는 게 힘들더라고요. И мне очень тяжело идти на такие встречи. 그래서 그쪽도 저를 아니까 안 불러요 이제는.
И так как они тоже знают, теперь меня не зовут. 내가 그 옛날 얘기하면 거기 내가 반응을 해야 되는데 반응하기 싫은 거예요. 옛날 보는데 옛날에 어땠다 했나. 아니 다 지나간 얘기인데 그래서 관심 없으면 가만히 있으니까 아, 저 친구 불러봐야 쓸모없겠다 싶은지 안 불러요 이제. И у меня должна была бы реакция на их разговор, но так как нет, они больше меня теперь не зовут туда. 안 불러서 일단 편해요. И мне очень спокойно. 부르면 또 안 갈 수도 없고 갈 수도 없고 애매한데 아예 안 부르니까 되게 편해요. Мне очень хорошо то, что они меня уже не зовут на такие встречи, потому что самой бы нелегко отказаться. 과거는 그냥 추억인 건지 거기에 매이면 안 됩니다. Прошлое — это только воспоминания, нельзя застревать. 또 하나가 뭐냐? 과거의 응답에 매여 있는 겁니다. Есть еще одно, то, что они до сих пор застряли в прошлых ответах. 여러분 우리가 뭐 지난날에 좋았던 일도 있을 수 있어요. Конечно, в прошлом есть такие воспоминания хорошие. 근데 거기에 매여 버리면요. 이게 현재와 미래로 나가지 못해요. Но если человек застрянет в прошлом, он не может жить сегодня и будущем. 애굽에서 이스라엘 백성이 정말 기적 같은 체험을 하고 나오지 않았습니까? Израильский народ вышли из Египта с силами чудес. 그러니까 이들은 그게 너무 강하게 각인돼 버린 거예요. Но для них это было запечатлено, 그러니까 늘 그 생각만 하는 거예요. потому что они думали только об одном. 옛날에 받았던 그 기적 같은 일들이 계속 반복되기만을 기대하는 거예요. Они только ожидали, чтобы были такие же чудеса, как и в прошлом. 근데 하나님의 관심은 지금 기적을 또 보여줄 이유가 없는 거예요. Но у Бога сейчас нет причины показывать заново какие-то чудеса. 그들에게 그것은 하나의 작은 경험인 것이지 더 중요한 피제사를 통해 전 세계로 나가기를 원하는 거예요. И Бог желал, чтобы через кровь жертвоприношения они смогли выйти на весь этот мир. 근데 사람들은 응답을 받으면요 거기에 딱 안주합니다. Но если человек получает ответ, они застревают в этом. 사람들이 뭔가 좀 좋아진 있거나 형편이 좋아지면 늘 그 상태를 늘 거기에 머무르고 그거에 대한 추억을 가지고 있어요. И когда люди, у них что-то хорошее происходит, они хотят всегда чувствовать это. 그래서 안 되는 겁니다. И поэтому не получается. 더 나은 그 응답을 발판으로 삼고 나가야 되는데 거기에 앉아버리는 거예요. Нужно было бы превзойти эти ответы и идти вперед, но они застряли в одном. 이스라엘 백성이 홍해를 건너죠. Израильский народ, они перешли через Красное море. 기적을 체험하면서 홍해를 건넙니다. Они испытали очень большое знамение. 그러나 그것은 그건 중요한 게 아닙니다. Но 사실은. по правде это не было важным. 홍해를 건넌 다음에 더 중요한 것은요. 이제 광야와 그리고 미래 가나안으로 들어가서 해야 될 사명을 얘기하는 거예요. И после того, как они перешли через Красное море, Бог говорил о миссии, которой они должны войти в ханаанскую землю. 근데 이스라엘 백성은 계속 홍해 같은 문제가 오면 그런 기적만 보여지기를 바라는 거예요. Но израильский народ, они каждый раз ожидали какие-то знамения от Бога. 그러니까 신앙생활이요. 이런 거 체험 있는 사람들 맨날 기적 따라다니는 거예요. И поэтому верующие люди, которые ходят в церковь, каждый раз хотят такие же чудеса получать. 한 번 아팠다가 은혜로 나오면 이걸 통해서 이제 나보고 세계복음을 하는 거구나 이렇게 해야 되는데 또 무슨 문제면 기적 안 일어나나 또 기적 안 일어나나 거기에 매여 사는 거예요. Вот человек получил исцеление, он должен идти на будущее, но он говорит, нужно, чтобы еще что-то произошло. 그러니까 늘 기적 따라다니다 인생 끝나는 거예요. И жизнь заканчивается на том месте, когда человек следует за какими-то чудесами. 아무런 변화가 없습니다. И нету никаких изменений. 그런 경우가요 굉장히 많이 봤어요. И я очень много таких случаев увидел. 그 어떤 분 매일 기도하러 가더니 Какой-то человек каждый раз идет молиться. 알고 봤더니 옛날에 무슨 기적 하나 경험한 거야 체험을 계속 그거 또 경험하고 싶어가지고 계속 다니는 거야. 아무런 변화도 없어요. И я узнаю, этот человек когда-то получил какие-то знамения, получил ответы и хотел также получить, и ходил молиться всегда. 그것 때문에 막 방언도 해보려고 하고 별짓도 하는데 인생 아무것도 되는 거 없어요. И из-за этого он хотел еще раз испытать это на себе, но его жизнь не изменилась. 그걸 발판으로 삼아서 세계복음화해야 됩니다. А нужно было бы превзойти это и совершить евангелизацию мира. 그래서 우리는 찾지 못하면 그 신앙인 우리 성도님들도 이렇게 과거에 있었던 좋은 응답들 계속 그 얘기만 하면 또 안 돼요. И нельзя, чтобы наши верующие говорили только об ответах, которые были в прошлом. 그거는 이제 끝난 겁니다. Потому что все это уже прошло. 그래서 보이는 응답에 기준을 두지 말고 보이지 않는 하나님의 위대한 계획을 놓고 나가야 할 줄 믿습니다. Я верю в то, что мы теперь выйдем, смотря на Божий план, ответы, которые невидимые. 하나님은 우리가 지금 눈앞에 있는 상황들의 변화 때문에 그 안주하기를 원치 않아요. Бог не желает, чтобы мы сейчас ожидали ответом, который видимы нашим глазам. 그래서 가끔 그 간증도 보면 맨날 옛날 간증하는 거 들어보면 한두 번은 맞지만 계속 하는 건 옳지 않다고 봅니다. Я думаю, что человек, который свидетельствует впереди перед верующими, нельзя, чтобы он постоянно говорил.
자, 이제 우리는 미래를 놓고 하나님 우리를 부르신 거예요. И ради будущего Бог сейчас нас призывает. 처음 이스라엘 백성을 부를 때 하나님 뭐라 하냐? 넌 제사장의 나라가 될 것이다. Как же Бог призвал израильский народ, то что вы станете царствен, священным 아브라함을 부를 царством. 때 너로 인하여 만민이 복을 받게 될 것이다. И смотря на Авраама, Бог сказал, через тебя многие народы спасутся. 이것이 중요한 겁니다. И это очень важно. 여러분을 통해 하나님은 237 5천 종족 살리는 응답을 이루어 가실 줄로 믿습니다. Я верю в то, что Бог через вас совершит евангелизацию мира 237 стран и 그래서 200 정말 населений. 전능하신 하나님과 함께하는 성도에게는요, 시간과 공간을 초월하는 축복이 주어지는 겁니다. И верующим, которые пребывают вместе с Богом, дается благословение превосходить через пространство времени. 시간의 개념, 이제 우리는 시간을 초월했다는 얘기는요, 이제 더 이상 과거에 매이지 않고 미래를 향해 간다는 얘기예요. И то, что мы превзошли время, пространство, это то, что мы теперь не в прошлом, а идем к будущему. 공간을 초월한다는 얘기는 지금 내가 보고 있는 그 현장 전부가 아니라는 거예요. 보이지 않는 어마어마한 영역도 이미 우리가 살릴 수 있다라는 겁니다. И то, что мы превосходим уже через пространство, говорит за то, что мы теперь оживотворяем не только это место, но и еще другие места. 사실 이건 능력으로 된다기보다는 언약으로 잡아야 되는 거예요. По правде, это не силами получается, нужно хватиться как за завет. 잊지 마십시오. 미래는 하나님이 우리에게 이미 보장한 것이다. Не забывайте, Бог наше будущее уже гарантировал. 미래 걱정하지 마세요. И не переживайте о будущем, 미래 하나님은 이미 보장한 거라니까요. потому что Бог уже гарантировал ваше будущее. 그리고 내가 보이는 이 현장의 문제 그것만 생각하지 마세요. 이 공간을 뛰어넘어서 하나님의 위대한 계획을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не застревали только на одном местодействии, а смогли увидеть еще широко. 그래서 바울을 보세요. И посмотрите на Павла. 바울은요, 앞으로 되어질 로마 복음화를 바라봅니다. Павел смотрел именно на Рим. 바울을 보세요. Посмотрите на него. 에베소라든지 이런 고린도서라든지 이 지역에 한정되지 않고 지금 몸은 여기 있지만 로마를 향하여 그는 공간을 초월하여 역사할 하나님의 계획을 믿고 있습니다. Даже если он находился в Ефесе, в Коринфе, но его душа лежала в Риме, и он смог превосходить через пространство времени. 이것이 하나님이 우리를 향한 위대한 계획인 줄로 믿습니다. И я верю в то, что это великий абсолютный Божий план ради нас. 그래서요, 뭐 가문 복음화 이런 거 걱정하지 마세요. И поэтому не переживайте об организации своей семьи, рода. 실제 내가 함께 한 공간이 없다 하도 상관없습니다. Не важно, даже если вы сейчас отдельно находитесь. 시간과 공간을 초월하신 하나님의 능력이 여러분이 함께하는 동안에 일어날 줄로 믿습니다. Я верю в то, что пока Божье благословение через пространство времени вместе с вами, такие действия произойдут. 그래서 마태복음 6장 34절에서 예수님이 이렇게 얘기해요. И поэтому от Матфея Иисус сказал так. 내일 일을 염려하지 말라. От 6 глава 34 говорит, не переживайте. 여러분 내일 일이 늘 염려되죠? Почему же человек переживает? 주님은 말합니다. 내일 일을 염려하지 말라고요. А Господь говорит, не переживайте о завтрашнем дне. 우리는 이렇게 생각합니다. 내 생각대로 돼야지 않냐 이렇게 생각하거든요. Мы всегда думаем, что нужно получиться так, как я захотел. 아닙니다. 하나님의 계획대로 되면 됩니다. Можно, чтобы все было, как Бог захочет. 하나님이 그러잖아요. 네 생각과 내 생각이 다르고 너의 계획과 나의 계획이 다르다. Бог говорит, мои мысли другие, чем твои. 근데 하나님의 생각과 하나님의 계획은 우리의 계획과 우리의 생각보다 훨씬 위대합니다. А Божьи мысли и Божий план еще больше, чем наши 사실 мысли. 이거는요 믿으면 돼요. По правде нужно верить в это. 문제는 이걸 안 믿는 거예요. Проблема в том, что люди не верят. 가장 큰 불신앙이 뭐냐? 나의 미래는 불행할 거야. 아니 미리 이렇게 정해놓고 산다니까요. Самое большое неверие человека – это то, что он уже сам распределил 나의 свое 미래는 будущее. 힘들어질 거야. 그것도 일종의 믿음이고 기도입니다. Это тоже вера и молитва, то, что человек говорит, мое будущее мне будет тяжело. 그러면 사람은요 희한하게 계획하고 생각하는 게 안 되는 쪽으로 가게 돼 있어요. И как ни странно, человек идет именно по той пути, где не получается. 사람이 생각이 쪼라드는 생각이 있고 확산되는 생각이 있거든요. И у человека, наоборот, он уменьшается. 우리의 지평을 넓혀야 됩니다. А нужно расширить наши глаза. 주님이 그러잖아. 너희의 지경을 내가 넓혀주리라. Господь говорит то, что Он откроет нам наши глаза. 자꾸 이렇게 생각을 넓혀야 되는데 생각을 좁혀요. 이렇게. Нужно, чтобы наши мысли расширились, наоборот, они 아, уменьшаются. 이것도 안 될 것 같고 이것도 안 될 것 같고 이것도 안 될 것 같고 그러면 될 수 있는 게 별게 없습니다. 여러분 그 장기 둬봤죠? Говорят, что это не получится, и это не получится. 아, 이 졸 가지고 아무것도 안 돼. 졸 뛰고 И человек начинает, это не получается, значит, не 상 надо 가지고 делать. 상도 뛰고 Если это не получается, 다 то тоже. 띱니다. И все он убирает из 아무것도 себя. 없어요 이제. И ничего нету 그러면 теперь. 죽는 거지. И человек умирает. 여러분, 여러분의 눈을 크게 떠서 세계를 바라보기를 주의 이름으로 축원합니다. И меня Господь положил, чтобы вы расширили свое зрение.
자, 그러려면 우리가 오늘 주님이 이사야 선지자가 우리에게 주신 말씀이에요. И сегодня в кафедральном местописании пророк Исаия нам говорит так. 제가 지난번 얘기했죠. 이사야 선지자가 있을 그 시대는요, 사면이 완전히 막혀 있었던 시대였어요. И на прошлой неделе я говорил, когда жил пророк Исаия, это была эпоха, когда были только бедствия. 그야말로 최악의 상황이 그때 당시 상황이었습니다. Именно тогда были наихудшие состояния. 자, 그렇다면 그거에 대한 트라우마가 있을 수 있잖아요. Конечно, если так, то у человека могут быть травмы. 근데 이사야는 그렇게 말하지 않습니다. Но Исаия не говорил так. 이제 이건 다 지나가는 일이라는 거예요. И он сказал, что все это прошло. 너희는 이전 일을 기억하지 말며 옛날 일을 생각하지 말라 이렇게 얘기해요. Говорится, но вы не вспоминайте прежнего. 여러분, 우리가 버려야 할 옛것 반드시 붙잡아야 할 줄 믿습니다. Я желаю то, что мы должны бросить все древнее. 어떤 것이 우리 인생에 버려야 할 거겠어요? А что, если так в нашей жизни мы должны бросить? 첫 번째가요, 창세기 3장입니다. Первое – это Бытие 3 глава. 나중심이라는 것에서 빠져나와야 돼요. Нужно выйти из центра себя. 이게 우리가 상처를 받을 때 어디서 받는 줄 아세요? Знаете ли вы, откуда мы получаем больше ран? 내 생각대로 안 되는 데서 오는 게 상처거든요. Раны приходят с того, когда не получается так, как мы хотим. 근데 보세요. 다윗이나 요셉은 자기 생각대로 된 게 있었나요? Посмотрите, разве у Давида и Иосифа было то, что произошло, как они 내 хотели? 생각대로 안 돼도 상처 안 받는 사람이 있어요. Есть человек, который не получает раны, даже если не получается так, как он 왜 хочет. 안 받았을까요? Почему? 내 중심이 아니라 하나님의 중심으로 봤기 때문에. Потому что человек смотрел центром Бога. 내 생각대로 안 되면 너무 사람들 불행하다고 생각해요. И человек думает, что он будет страдать, если все будет не получаться, как он хочет. 옛날에 저도 좀 그런 편이었어요. 내 뭐 계획도 하고 뭔가 준비도 합니다. 안 되니까 답답하고 막 미치겠더라고요. И раньше тоже мне было так же, то, что я вроде бы задумал, но не получалось. 시간이 한참 지난 다음에 깨달았어요. Со временем я понял. 만약에 내 생각대로 됐다면 그게 한 축복이었을까? А что, если бы тогда все получилось бы так, как я хочу, разве это было бы благословением? 근데 가만히 생각해 보니까요. 아, 그게 더 큰 문제를 갖고 왔을 거다라는 생각이 들더라고요. Но я немножко подумал, эти мои хотения могли бы принести мне большие проблемы. 그러니까 나라는 거기서 빠져나오지 못하면 거기서 상처를 다 받는 거예요. Если человек не может выйти из центра себя, он будет получать раны. 그래서 갈라디아 2장 20절 사도 바울이 이렇게 얘기하잖아요. И поэтому апостол Павел от Галатам 2:20 сказал так. 이제 우리는 그 옛날의 나, 실패할 수밖에 없고 재앙에 있을 수밖에 없는 그 나는 죽었다라는 거예요. И он говорит то, что я, который был в прошлом, уже умер. 새로운 나의 인생을 시작할 그리스도 안에서 나는 다시 태어난 것이다. И говорит, внутри Иисуса Христа я заново родился. 창세기 3장에 있는 나는 벗어나고 그리스도 안에서 나를 찾아야 됩니다. И нужно выйти из Бытия 3 главы, и нужно выйти себя, который вместе с Богом. 그래서 고린도후서 5장 17절에 바울이 이렇게 얘기해요. И также от 2 Коринфянам 5:17 Павел говорит так. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. И он говорит так: «Итак, кто во Христе, тот новая тварь. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Древнее прошло, теперь все новое». 새 것이 될 것이다 이렇게 하지 않아요. Здесь не говорится, что все станет новым. 새로운 인생이 되었다라는 거예요. Говорит, уже все новое. 아, 이게 도대체 무슨 말일까요? И что же это обозначает? 진짜 그리스도의 언약 속에 있으면 내 인생은 새롭게 만들어지게 돼 있는 겁니다. Если человек по праву находится внутри Божьего Завета, то его жизнь становится новым. 근데 여기에 대한 믿음이 없어요. Но нету веры. 내 생각대로 돼야지 하나님의 계획대로 된다는 것에 대한 불안감이 있어요. И человек хочет, чтобы все получилось так, как он хочет, и не доверяет Богу. 그래서 과거에 집착하는 겁니다. И поэтому человек застревает в своем прошлом. 과거의 응답에 집착하고 과거의 실패에 자꾸 두려움에 빠져 있는 거예요. И застревает в ответах прошлого и в проигрышах. 실패는 과거의 실패지 오늘과 미래의 실패가 아니거든요. И проигрыш это все в прошлом, но не сегодня и не в будущем. 과거의 응답이 그게 절대적인 게 아니에요. И ответы в прошлом это не все. 그거 역시 별게 아닙니다. И это ничего обычного. 그게 뭐 대단한 줄 알고 과거의 응답 그때 그랬는데 그게 돼야지. 그거 축복이라고 생각됩니까? И люди, как за большой ответ, держатся за прошлые ответы. Разве это благословение? 그리스도 안에서 새로운 시작이 더 중요한 축복인 줄 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили, что во Иисусе Христе все новое. 그래서 이전 것은 지나간 거예요. И поэтому все древнее уже прошло. 새 것이 되었도다 이렇게 얘기하는데요. И говорится, теперь все новое. 그건 무슨 얘기입니까? О чем это говорит? 믿으라는 거예요. Говорится, нужно верить. 새 것이 되어질 것이다 이게 아닙니다. 새 것이 됐다는 거예요. Не говорится, что все теперь станет, но говорится, уже все новое. 그래서 다니엘이 포로로 끌려갔는데도요 뜻을 딱 정해버린 거예요. И даже когда Даниил попал в плен, он знал. 포로로 끌려온 것은 물론 굉장히
불행한 실패라고 볼 수 있겠죠. Конечно, мы можем посмотреть, что это проигрыш, то, что он попал в плен. 근데 문제 안 된다는 거예요. Но говорится, что это не проблема. 지나간 거라는 거예요. Это все проходит. 이제 주님 안에서 하나님 안에서 새로운 시작이 될 거라는 거예요. Он говорит то, что теперь внутри Бога все новое. 그래서 뜻을 정한 겁니다. И поэтому он уже знал. 이 뜻을 정한다는 게 의외로 쉬운 것 같으면서 의외로 어렵거든요. И вроде бы легко, но тяжело. 나의 생각, 나의 기준을 내려놔야 뜻이 정해져요. И нужно оставить все свои мысли и свои критерии. 축복을 가로막는 최고의 적은 사실은 납니다. И наихудший враг, который мешает получить благословение, это сам я. 나라는 생각이 어마어마하게 나의 축복을 가로막아요. Потому что мои мысли мешают получить очень большие благословения. 그 나는 사실은 솔직히 그 조금 인생을 살아본 사람한테 가서 상담해봐도 답이 나와요. 그 나는 별게 아니라는 것이. И по правде, когда мы даже получаем консультацию у профессионала, мы думаем, что это не все то, что я живу. 그래서 인생을 좀 깊이 산 사람한테 가서 상담을 받아볼 필요도 있어요. И необходимо получить даже консультацию от тех людей, которые уже много прожили. 저는 제 생각대로 안 돼서 너무 답답합니다. 그럼 이럴 겁니다. 자네 생각대로 돼서 좋은 게 뭐가 있는데 이럴 거 아닙니까? Если вы скажете, не все получается так, как я хочу, этот человек скажет, что же ты хочешь. 거기서 빠져나와야 할 줄로 믿습니다. Я верю в то, что мы все выйдем. 두 번째는요. 창세기 6장에서 빠져나와야 돼요. И во-вторых, нужно выйти из Бытия 6 главы. 물론 세상은 물질이 필요하지요. Конечно, в этом мире нам необходимо материалы иметь. 그러나 그게 중심이 되면 보통 문제가 아닙니다. Но нельзя, чтобы это стало нашим центром. 그래서 시편 49편 6절로 9절에서는요. 이 재물로 누구도 구원시킬 수 없다 이렇게 나와요. И поэтому Псалом 49, 6 по 9 стих говорится, этими материальными вещами никто не получит спасения. 이 말은 뒤집어 이건 뭐예요? 이 재물로 누구도 재앙을 막지 못한다 이 말도 같은 얘기예요. Другими словами, это говорится, этими вещами нельзя остановить бедствие. 그래서 예수님도 요한복음 6장 63절에 이렇게 얘기하잖아요. И поэтому Иисус сам от Иоанна 6:63 говорит так, 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. то, что Дух оживотворяет. 그러면서 말하기로요. 내가 너에게 하는 이 말이 영이요 생명이니라. И поэтому он говорит, то, что я вам говорю, это и есть Дух и жизнь. 여러분 인생의 진정한 중요한 축복의 전환점은 물질이 아니고 말씀에 있습니다. И наилучшее благословение нашей жизни – это не материальные вещи, а находятся внутри Божьего Слова. 그렇다고 또 무슨 스님들처럼 무소유하며 살라 이 말이 아니에요. Если так, это не говорит, чтобы вы жили как монахи, не имея ничего. 우리는 어떻게 무소유합니까? 우리가 무소유한다는 것 자체도 이게 나라는 생각에 빠진 거니까 그것도 아닌 거예요. Как мы будем жить без ничего? Нам необходимые вещи. 좋은 옷 있으면 있고 좋은 뭐 집에 살면 좋고 다 좋은 겁니다. 문제는 그게 반드시 그게 절대적인 건 아니라는 거예요. Конечно, хорошо жить в хороших условиях, хорошо одеваться, но говорится, что это не должно становиться центром. 그건 한계가 명확한 거예요. Потому что у этого тоже есть грань. 잠깐 우리가 사용하는 거에 불과한 거예요. Это просто инструменты, которые мы временно используем. 우리는 잠깐 빌려 쓰는 거예요. Мы просто временно занимаем и 그게 используем. 절대적인 가치가 아니라니까. Но это не абсолютная ценность. 여러분 생각해보세요. 월급 받을 때 호주머니에 돈이 좀 들어오잖아요. Когда вы получаете зарплату, вроде бы у вас есть деньги. 한 보름 지나도 그대로 있던가요? Но через месяц он у вас есть, 또 다 빠져나갑니다. и все это обратно уходит. 원래 물질은 그런 거예요. Материальные вещи, они такие. 들어왔다 나가고 들어왔다 나가고 그런 거예요. Они приходят и уходят. 그게 내 인생에 끝까지 남아있다. 그 남아있으면 그것도 불행해요. Конечно, они не находятся у нас 어떤 постоянно. 할머니가 쌈짓돈처럼 맨날 그 길거리에서 채소 팔면서 돈을 모아가지고 이거 빠져나가는 게 무서워가지고 이 전대에다 감아가지고 옛날 허리 다 두르고 살았다고 그러잖아요. И есть какая-то бабушка, которая на улице торговала овощами и собирала деньги. 이 돈 빠져나가면 큰일 날까 봐요. 계속 싹다가 이거 안 빠져나가게 계속 안 쓰고 안 먹고 그런 거예요. И эта бабушка боялась потерять эти деньги и всегда держала при себе. 나중에 영양실조로 돌아가셨대요. Но потом она умерла из-за того, что неправильно питалась. 이건 돌아야 되는데 그것도 붙잡고 있으니까 영양실조 걸린 거예요. Нужно было бы использовать эти деньги, но она умерла от голода. 물질이 중심이 되면 안 됩니다. Нельзя, чтобы материальное стало центром. 주를 위해서 잠시 쓰는 겁니다. Нужно ради Божьего замысла использовать. 그죠? 그거 가지고 사용하는 거예요. И нужно ради этого использовать. 자녀를 키우고 또 가정도 유지하고 주의 일도 하고 그렇게 하면서 가는 겁니다. И ради детей, и ради семьи, и ради Божьего дела нужно использовать. 가장 중요한 건 뭐예요? А самое важное это что?
하나님의 뜻은 생명 살리는 것에 내 삶의 목표가 있어야 돼요. Нужно, чтобы моя цель была как Божья цель ради оживотворения людей. 물질이 모으는 데 있는 게 아니고요. 물질은 잘 쓰기 위해서 모으는 겁니다. Материальное, почему мы собираем? Ради того, чтобы хорошо использовать потом. 무슨 얘기인지 아시죠? Знаете ли вы, о чем я 물질은 говорю? 잘 쓰기 위해서 모으는 것이지 모으기 위해서 모으는 게 아니라니까요. И материальные вещи, деньги мы собираем не для того, чтобы не тратить, а для того, чтобы потом потратить 그럼 ради 잘 쓴다는 게 хорошего. 뭐예요? А что такое тратить? 하나님의 뜻에 맞게 쓰는 거예요. Использовать так, как Бог хочет. 하나님의 계획에 하나님의 의도에 따라서 쓰는 겁니다. Именно использовать так, как по Божьему плану. 내가 자녀를 낳았으면 내 자녀를 키우는 것도 하나님의 의도 계획한 거예요. Божий план находится в том, что если мы родили ребенка, мы даже ради него это 자녀가 병들어 использовать. 죽어가는데도 돈이 아까워서 안 쓴다. 이것도 이 사람도 큰 문제가 있는 거잖아요. И проблема в человеке то, что у него есть деньги, но он не тратит ради своего ребенка, даже если он убирает. 물질이 중심이 되면 다 문제가 오는 거예요. И нельзя, чтобы материально становилось центром. 여기에서 빠져나와야 됩니다. И нужно выйти из этого. 아, 하나님이 내게 주신 것이구나. То, что Бог это мне дал. 11조가 뭔지 아세요? Знаете ли вы, что такое десятина? 이 물질은 내 것이 아니라는 신앙 고백이 11조입니다. Десятина это то, что мы исповедуем, то, что это не мое. 11조는요. 아깝다가 아닙니다. 내가 돈에 내 인생이 매이지 않았다는 것을 날마다 확인하는 거예요. И каждый день нужно проверять то, что я не, то, что это все не мое. 그래서 내 인생은 더 복되게 가는 거예요. И мне не жалко, и поэтому моя жизнь еще больше благословения 통장에 получает. 돈이 많이 쌓여야 복된 게 아니고요. 주를 위하여 이게 회전될 때 더 축복이 나오는 거예요. Благословение приходит, когда это все ради Бога используется. 아, 이런 원리를 잘 모르면요. 뭐 계속 뭔가 막 열심히 산 것 같은데 삶은 작고 황폐해져 가는 И 거예요. если человек не знает этот принцип, то его жизнь как-то становится еще в худшую сторону. 세 번째는 창세기 11장에 성공의 중심이 되면 안 됩니다. И в-третьих, нельзя, чтобы наша жизнь была как бы те 11 глава, центр успеха. 그래서 우리는 성공이라는 것은 하나님이 세계복음화를 위해서 우리에게 주시는 선물과 같은 거예요. Успех – это как подарок от Бога ради евангелизации мира. 그래서 나를 넘어서 다른 하나님의 것을 볼 수 있어야 됩니다. И нужно уметь превзойти себя и увидеть Божье. 그래서 마태복음 6장 33절에서는요. 무엇을 마실까, 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까 여기에 생각하지 말아라. И поэтому от Матфея 6:33 говорится: не переживайте, что есть во что одеться, 너희는 먼저 그의 나라와 의를 구하라. и просите о Божьем Царстве. 여러분의 인생의 방향이 하나님의 나라를 놓고 살아가기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь должен, чтобы ваше направление вашей жизни было Царствие 근데 Божье. 그 자체가요. 하나님이 우리에게 축복이에요. И это само для нас является благословением. 몸이 아프거나 좀 힘든 사람이 있으면 이제 때로는 병원에서 가면 이렇게 재활 치료를 막 시키잖아요. Конечно, когда вот человек болеет чем-то, он получает лечение в больнице. 그게 처음엔 되게 힘들지만 하면 내게 더 유익이 되는 거예요. Вроде бы вначале тяжело лечиться, но в конце концов это все для меня становится 저도 хорошим. 어깨 수술을 하고 났는데 이제 인대를 이제 막 잡아 당겨서 막 여기다가 다 이렇게 붙여놓은 거니까 이게 안 올라가더라고요. И у меня тоже вначале я прошел через операцию на плече. 아, 그냥 힘들고 하기 싫더라고요. И мне было тяжело даже двигать рукой, я не 근데 хотела. 의사가 가서 힘들어도 계속 해야 된다는 거예요. Но врач говорит, нужно всегда тренировать руки. 그래서 이 손이 이 뒤에 이렇게 붙어야지 이렇게 할 정도 돼야지 안 되면 나중에 이게 역할을 제대로 못 한다는 거예요. И говорится, нужно всегда тренировать свои руки, а то потом невозможно будет двигать ими. 어쩌면 익숙하지 않으니까 불편합니다. В какой-то степени, так как я не привык, могут быть 근데 неудобства. 그걸 하는 것이 나에겐 유익한 거죠. Но то, что я делаю, это для меня становится 우리가요 пользой. 무엇을 먹고 마시고 입을까 이건 되게 익숙한 거예요. То, что мы едим, пьем и одеваемся, это для нас привычное дело. 근데 그의 나라와 의를 구하라 이건 익숙한 게 아니에요. А то, что просить Божьего Царства, для нас непривычно. 이건 굉장히 불편하고 하기 싫은 것 중에 하나입니다. И это одно из тех, то, что мы не хотим это делать. 그러나 나의 인생을 가장 행복하게 만드는 길이 그 안에 있는 줄 믿습니다. Но я верю в то, что внутри этого находится жизнь, чтобы сделать счастливую жизнь. 성경에 나와 있는 야곱, 요셉, 다니엘, 로마서 16장의 사람들이 바로 이 비밀을 알았던 사람들이에요. И в Библии люди, что Яков, Иосиф, Даниил, они знали эту тайну. 베드로도요 결국은 늘 물고기나 잡고 자기의 개인적인 삶에 만족하던 사람 아닙니까? И Петр тот человек, который жил рыболовством, и он был доволен всем. 야곱도 어떻게든지 막 경쟁해서 돈 벌고 돈 많이 모으고 출세하고 여기에 집중했던 사람이잖아요. И Яков тот человек, который зарабатывал деньги и жил этим. 어느 날 하나님이 그의 인생관을 바꿨어요. И в один день Бог изменил жизнь. 야곱은 이름을 바꿔줘 버렸어요. И Бог изменил Якову имя. 늘 사람하고 경쟁하는 이름이 아니라
전 세계 살리는 이스라엘이라는 이름으로 바꿔줬어요. И не тот, который находится в конкуренции с людьми, а Израиль. 베드로에게도요 반석이라는 이름을 줬어요. И даже Петру было дано имя как камень. 그건 익숙하지 않았던 삶이죠. И это жизнь непривычная. 그러나 그것을 깨닫고 결단하는 순간 그 인생 완전히 달라져 버렸어요. Но так как этот человек, они осознали это, их жизнь полностью изменилась. 우리 성도님들의 삶도요 익숙하지 않을 수 있지만 그의 나라와 의를 여러분의 인생의 방향으로 붙잡고 도전할 수 있기를 주의 이름으로 У меня 축원합니다. Господь желает, чтобы вы могли бросить вызов. 익숙하지 않으니까 자꾸 안 하려고 하거든요. И то, что человек не привык, он не хочет делать. 그러면요 인생이 굳어져 갑니다. 축복이 아닌 삶으로. Но если так, у человека будет идти жизнь так в сторону, где 자, нет 두 번째 благословения. 뭐냐? 지금 우리가 누려야 할 새 것이 뭔가 하는 거예요. И во-вторых, что? Чем же мы должны наслаждаться? 무엇을 우리는 지금 누려야 하는가? И чем же мы сейчас наслаждаемся? 무엇이 나의 새 삶이 될까? И что же для меня станет новым? 우리가요 새 삶은 하면 뭔가 새로운 뭔가를 해야 된다고 생각 그렇지 않습니다. И мы думаем, то, что ради чтобы была новая жизнь, мы должны что-то делать. 그 이사야서 65장 그 17절 18절에 한번 볼까요? И от Исаия, 이렇게 давайте 나옵니다. посмотрим. 보라 내가 새 하늘과 새 땅을 창조하나니 이전 것은 기억되거나 마음에 생각나지 아니할 것이라. Господь говорит то, что Он сделает новое, а прошлое уже не вспоминается. 너희는 내가 창조한 것으로 말미암아 영원히 기뻐하며 즐거워할지어다. То, что вы будете радоваться тем, что я для вас сотворил 우리의 вечное. 인생이 새 것이 되는 것은 내가 뭔가 노력했기 때문이라기보다는 하나님이 새로운 삶을 만드는 비밀이 있다는 거예요. Говорится, у Бога есть тайна, чтобы сделать новую жизнь, не потому что я постарался. 새로운 삶은 내가 만드는 게 아니라고요. 하나님이 이미 창조한 세계가 있어요. Новую жизнь не я делаю, а уже Бог сделал. 거기에 들어가기만 하면 돼요. И нужно просто войти в это. 그게 뭐죠? Что это? 오직 그리스도입니다. Это только Христос. 여러분 그냥 그리스도가 아니고요. 오직 그리스도. И не просто Христос, а только Христос. 그리스도와 오직 그리스도는 어떤 차이가 있을까요? И чем же отличается Христос и 어쩌면 только 그리스도는 Христос? 그리스도인가 보다 하는 걸 겁니다. В какой-то степени Христос мы говорим «да», 오직 그리스도냐? а только Христос. 그리스도가 아니면 난 안 돼 하는 걸 겁니다. Мы думаем, то, что без Христа мы не 이건 можем. 굉장한 차이예요. И это большое отличие. 앞에 오직이라는 단어 하나 붙었을 뿐이지만 그 결과는 엄청납니다. Вроде впереди мы поставили только одно слово «только», но заключение большое. 여러분 그것 때문에 내가 그리스도 때문에 행복한 사람이 된다면 다 되는 거예요. Если я ради Христа счастлив, то уже все. 그리스도 때문에 행복해 보세요. 그러면 새로운 인생이 시작됩니다. Попробуйте быть счастливыми внутри Иисуса Христа, тогда у вас начнется новая жизнь. 교회를 다녀도 신앙생활을 해도요. 그리스도 때문에 행복한 적이 없다. 절대로 새로운 인생이 시작되지 않아요. Если вы даже ходя в церковь, вы несчастливы во Христе, значит, еще 신기하게요. новая жизнь не началась. 애매모하게 되는 것도 아니고 안 되는 것도 아니고 이상하게 됩니다. И как ни странно, вроде получается и не получается, все будет странно. 그래서 계속 신앙생활에 대해서 회의만 느껴요. И человек начинает сожалеть. 아휴, 믿어봐야 다 별거 없더라 이런 얘기를 해요. Они говорят то, что я вроде бы поверил, но ничего такого. 내가 그런 분들 많아봤거든요. 믿어봐야 뭐 별거 없어요. 그래. Я увидел очень много таких людей, которые так говорили. 근데 그렇게 같이 얘기해 보면 딱 한 가지 차이가 있어요. Но есть одно отличие, когда я слушаю их. 한 번도 오직을 해본 적이 없는 사람이에요. Это тот человек, который ни разу не говорил только. 오직을 해본 적이 없다면 계속 그 상태를 벗어나지 못합니다. И если у вас не было только, этот человек не может выйти из этих состояний. 한 번도 정말 내가 그리스도 때문에 행복한 적이 있어야 돼요. Нужно, чтобы один раз хотя бы ради Христа я мог быть счастлив. 누가 뭐 사줘서 행복하고 누가 인정해서 행복하고 그건 말고요. 내가 정말 그리스도 알고 구원받은 게 이렇게 좋을 수가 있나? 이 체험을 한 번 있어야 돼요. И не ради того, что кто-то мне помог, а ради Иисуса Христа, то, что я получил 그래야 내 спасение. 인생이 새로운 삶이 시작됩니다. И только так у меня начнется новая жизнь. 그거를 정말 그 안타깝게도 잘 모르는 분들이 많더라고요. И как ни жалко, очень много людей, которые не знают об этом. 요한복음 19장 30절에서 예수님 뭐라 그랬죠? Что говорит от Иоанна 19:30 Иисус? 다 끝냈다는 Он 거예요. говорит, что все закончилось. 뭘 끝냈다는 얘기죠? И что закончилось? 나에게 불행을 갖다 줄 모든 근원적 뿌리는 끝났다는 거예요. Говорится, все основные корни закончились. 근데 목사님 저는 경제적으로 어려운데요. 예, 그럴 수 있습니다. Но говорят, ну, пастор, мне финансово очень тяжело, да, может быть так. 여러분, 요셉은 경제적으로 어려웠을까요? 안 어려웠을까요? Разве у Иосифа были трудности финансовые или нет?
다윗은 경제로 어려웠을까 안 어려웠을까요? Были ли трудности у Давида? 쫓겨다니는 입장인데 Он же был в бегах. 어디 취업도 안 되는데 Он даже не работал. 요셉은 월급도 안 받는 노예로 갔는데 Разве Иосиф же попал в рабство, не получая даже зарплату? 겨우 밥 먹는 것도 사실 주인이 줘야 먹는데 그런 입장이면 형편이 어떨까요? Они могли только есть, когда хозяин дает еду. 그런데 그거 어떤 환경과 상관없이요 나의 불행은 끝났다고 믿은 거예요. Но несмотря на окружение, они верили в то, что все закончилось. 사람들이 보면요 그게 이해가 안 되니까 아유 저 이상한 사람 신앙생활 어떻게 저렇게 해? 약간 이게 도른 거 아니야? 이럴지 몰라요. Я не знаю, то, что люди могут рядом говорить, зачем этот человек так ходит в церковь. 세상의 것이 있음으로 오는 즐거움도 있지만 세상의 것과 상관없이 오는 기쁨도 있는 거예요. Конечно, есть радость, которая приходит нам с мира, но есть также радость, которая приходит не с этого мира. 그래서 하박국서에 이런 얘기 있잖아요. И от Аввакума есть такое слово. 외양간에 다시 말하면 짐승을 가두는 울타리에 양도 없고 소도 없고 아무것도 없다. Говорится, нету ничего у меня. 그래요. 없을 수 있다는 거예요. Говорится, да, у меня может 그럼 быть 실제 나는 ничего. 지금 없어. И сейчас у меня нету ничего. 근데 나를 구원하신 하나님으로 나는 기쁘도다. Но я рад Богом, который 그게 дал мне 하박국의 спасение. 고백이잖아요. И это исповедь Аввакума. 그리야 새로운 인생이 시작이 되는 И только 겁니다. так начнется новая жизнь. 그게 정말 이게 이해가 안 되면요. 계속 눈에 보이는 의식주 문제 놓고 계속 그거 가지고 되니 안 되니 이것 때문에 행복하니 안 하니 계속 그 수준에서 못 벗어나는 거예요. И человек застревает в доме и всегда думает, получается или не получается, и не может выйти из этих мыслей. 그런 어떤 문제가 된지 아시세요? И что, какие проблемы приходят? 육신의 노예가 돼버려요. Они становятся рабами 육신 плоти. 따라가는 거예요. 그게 되면은 즐거운 것 같고 안 되면 불행한 것 같고 계속 그 상태에서 빠져나오지 못하는 거예요. И идут по плоти, то, что получается, что не получается. 이스라엘 백성은 애굽에서 빠져나왔으면 노예가 끝난 것 같잖아요. 그러나 그의 생각의 노예는 끝나지 않았어요. Тела израильского народа вышли из Египта с рабства, но их мысли до сих пор были в рабстве. 이게 굉장히 무서운 겁니다. 남들이 보면 분명히 노예가 아니야. 그러나 자기의 삶은 노예야. Вроде бы, когда люди смотрят, этот человек не раб, но его мысли находятся в рабстве. 오직이 안 되면요. 물질의 노예가 돼버립니다. Если у человека нету только, то он становится рабом материальных 세상의 вещей 노예가 돼버려요. и становится рабом этого мира. 그러면 뭐라고 얘기하냐면 믿어도 다 안 된다 그런 얘기를 하는 거예요. И что они говорят? Они говорят, я верю, но не получается. 분명히 광야길을 가는 이스라엘 백성이 그랬을 거예요. 아이고 그렇게 뭐 애굽 나와봐야 뭐 좋은 게 뭐 있어 이랬을 겁니다. Наверное, израильский народ, идя по пустыне, говорили, что же нас хорошего ждет? 그럼 나중에 이러잖아요. 애굽으로 돌아가자 그러잖아요. И в конце концов они говорят, давайте вернемся в Египет. 차라리 옛날 애굽에서 노예할 때가 낫어. 걸로 가자 이러잖아요. Они говорят, лучше жить в Египте рабами. 그러니까 신앙생활을 이렇게 하다가 뭐랬냐? 아유 나 이제 교회 그만둘래. 아유 복음이고 뭐고 다 필요 없어. 옛날로 돌아간다. 그때가 좋아서 그러고 가는 거예요. И верующие люди также сейчас делают, я теперь больше не буду ходить в церковь. 가면 잠깐 뭐 저기 그 마늘도 먹고 파도 먹고 먹겠죠. Пока они идут, они будут есть и это, и то. 뭐 좀 부추도 먹고 뭐 먹여주겠죠. И, конечно, их будут кормить овощами. 여러분 돼지를 왜 잘 키우는지 아세요? Знаете ли, почему свиней так хорошо кормят? 마지막에 잡아먹으려고 키우는 거예요. Ради того, чтобы в последнем моменте съесть их. 그 돼지가 그 주인이 주는 먹이 먹으면서 아이고 행복하라. 나중에는요 푸죽간에 가는 거예요. И эти свиньи вроде бы радуются то, что их так хорошо кормят, и в конце концов они становятся едой для человека. 무슨 얘기냐? 육신적으로 만족하면 어느 날 내 인생이 완전히 황폐해져 버린다니까. О чем я говорю, если я буду доволен только плоскими вещами, то какой-то день моя жизнь 그래서 성경이 разрушится. 그거를 계속 경고하는 거예요. И Библия нас каждый раз предупреждает, 그리스도로 다 끝내라. то, что нужно закончить все с Христом. 사단이 자꾸 우리에게 착각을 해요. И сатана ведет нас в заблуждение. 뭘 끝난 거에서 아니 문제 있고 아니 문제 힘들 아닙니다. 완전 달라요. И он всегда нас ведет в заблуждение, что проблемы. 시간이 지나고 나면 알 겁니다. Но через время мы начинаем понимать. 야, 복음 안에 되어진 삶이 최고의 축복을 나를 기다리고 있었구나. 알게 될 거라니까요. И говорится, что мы в один день поймем, что внутри в Евангелии все это благословение. 이 세일이 여러분의 인생에 나타나길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы эти новые дела были в вашей жизни. 두 번째는 오직 하나님 나라입니다. И последующим это только Божье Царство. 세상에는요, 세상의 나라가 있고 사단의 나라가 있고 하나님의 나라가 분명히 존재합니다. Есть этот мир, есть также Царство Сатаны и Царствие Божье. 세상의 나라는 완전히 보이는 세상이에요. А этот мир, он видим нашим глазам. 세상에 난 딱 눈에 보이는 것만을 가지고 이제 움직이는 게 세상의 나라입니다. Мир это где все видимо.
거의 의식주 같은 거죠. Это как только плоское. 사단의 나라는요. А царство сатаны 그 какое? 배후에 움직이는 강한 힘이에요. И это большая, сильная сила, которая движет всем 그래서 этим. 공중권세를 잡은 자가 세상을 움직이고 있다 이렇게 했어요. И поэтому говорится, ослепил умы всех этих людей. 세상의 나라가 아무리 강해도요. 사단의 나라를 벗어나지 못합니다. И насколько бы мир не был силен, они не могут победить 그러니까 царство 어느 сатаны. 날요 세상에서 열심히 돈 벌고 했는데 어느 날 재앙이 확 닥쳐. 그러면 그 노력이 다 숲으로 돌아가 버리는 거예요. В один день они все вроде бы имели, но сатана все забирает. 사단은요 세상 문화를 가지고 지배해 갑니다. И сатана, имея культуру этого мира, руководит 그래서 всеми. 통치자들과 어둠의 주관자들을 그는 장악하고 있다 이렇게 말하고 있어요. Говорится, что он захватил всех влиятельных людей. 그럼 하나님 나라는 어떤 걸까요? А если так, то Божье царство на какое? 사단이 우리에게요 천국에 대한 오해를 갖다 줬어요. И сатана вел нас в заблуждение касаемо Божьего царства. 사람들이 이럽니다. 천국 하면 죽은 다음에 가는 세계 이렇게 생각해요. Люди думают, что в рай человек попадает после смерти. 절반은 맞지만 절반은 틀립니다. Половина правильно сказали, половина неправильно. 천국은 죽어서만 가는 나라가 아니에요. Царство Божие это не место, когда мы только после смерти 이 идем. 땅에서 하나님과 함께 누리는 세계예요. И это жизнь, когда мы сейчас наслаждаемся. 그래서 마태복음 12장 28절 이렇게 И 얘기하잖아요. поэтому от Матфея 12:28 говорится так. 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너에게 임하였느니라. Говорится, если же я Духом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достига до вас Царствие 또 Божье. 이거를 성경 글자 그대로 이게 또 오해를 하는 거예요. Но человек, имея это местописание, опять неправильно понимает. 귀신을 쫓아내면 하나님 나라가 했더니 무당만 쫓아내면 하나님 나라가 임한다고 이렇게 또 오해하는 거예요. Они неправильно понимают, что нужно изгонять, получается, всех шаманов. 귀신의 역사가 뭡니까? А действие бесов это что? 거짓말의 영이잖아요. И это дух вранья. 세상의 것이 전부 다라고 하는 그 착각이 우리에게 세상을 지옥으로 만드는 И 거예요. говорится, что этот мир становится подобно аду, потому что люди находятся в таких 육신의 заблуждениях. 것이 전부이다라고 하는 것이 사단의 역사거든요. И действие сатаны, когда сатана говорит, что плоское это 거기서 все, 빠져나오는 и 거예요. нужно выйти из этого. 하나님이 함께하는 것이야말로 가장 행복하고 가장 가치 있는 것이라고 보여지는 것이 성령의 역사로 하나님 나라가 시작되는 거예요. И через действие Духа Святого начнется Божье Царство, когда человек начинает верить в Божье. 누가복음 17장 21절에 예수님이 이렇게 얘기합니다. И также от Луки 17:21 Иисус сказал так. 하나님 나라가 여기 있다 저기 있다 하지 못하리라. То, что никто не будет говорить, что Божье Царство здесь или там. 뭔가 조금 좋아지면 하나님 나라인가? 지금 형편이 나아지면 하나님 그게 아니라는 거예요. Говорится, если сейчас у меня хорошее состояние, это Царство Божие, а если нет, то плохое, это не так. 하나님 나라는 너희 안에 있느니라. Божье Царство находится внутри вас. 여러분 요셉이 보디발 집에 갔더니 조금 잘해줘요. 하나님 나라인가? 이게 아니라는 거예요. Когда Патифар хорошо начал смотреть за Иосифом, он не сказал то, что это Божье Царство. 감옥에 갔더니 감옥에 있는 그 간수 좀 잘해줘. 이게 하나님 나라인가? 그게 아니라는 거라니까. Или даже когда он находился в темнице и помог генералу, это не говорится, что это было Царствием Божьим. 잠깐 형편 좀 좋아지니까 하나님 나라고 아니면 지옥이고 이게 아니라니까요. Если у меня ситуация сейчас становится хорошим, то это Царствие Божие, если нет, то это ад, это не так. 세상이 빼앗을 수 없는 그 하나님 나라 너희 안에 있느니라 그랬어요. Говорится, Божье Царство находится внутри вас, которое никто не сможет отнять. 어떤 형편에도 상관없어요. И не важно, в какой бы вы ситуации ни 어떤 находились, 환경에도 상관이 и 없다니까. не важно, какое бы окружение ни было. 다니엘이 사자굴에 들어 상관없는 거예요. Даниил, когда вошел в огонь, где были львы, для него не было 다니엘 разницы. 세 친구가 불타는 그 불못불에 들어가 그것이 상관없는 거예요. И даже ради друзей, троих друзей Даниила, для них тоже не было разницы. 그들에겐 이미 하나님 나라가 임했던 거예요. Потому что у них уже совершилось Божье Царство. 그러니까 이 하나님 나라는 굉장히 중요합니다, 여러분. И если так, то это очень важно. 남들이 볼 때는 야 힘들어서 어떡하냐? 나는 하나님 나라를 누리면 돼요. Вроде бы человек на меня смотрит, и мне тяжело, но я могу наслаждаться 어떤 사람이 Божьим 그럽니다. Царством. 야 이렇게 좋은 집에 사는데 얼마나 행복하냐? 속은 지옥처럼 사는 사람이 굉장히 많아요. Очень много людей, которые живут в хороших условиях, но внутри они себя чувствуют как в аду. 눈에 보이는 거 가지고 하나님 나라다 아니다. 그걸 어떻게 그걸 구분합니까? И мы не можем нашими глазами осуждать людей, кто как живет. 잘생긴 여자와 잘생긴 남자가 둘이 부부가 돼 앉아 있어요. 그러면 야 하나님 나라겠네. 그거는 알고 좀 더 알아봐야 돼요. Вроде бы красивые пары, они построили узами брака семью, вроде бы они хорошо живут, но нужно хорошо посмотреть на 남들한테 них. 잘 보이게 둘이 앉아 있는 수도 있어요. 그 속은 지옥일 수도 있는 겁니다. Это может быть только все снаружи нам казаться, а внутри они могут быть как в аду.
하나님 나라에 대한 오해를 자꾸 하는 거예요. И поэтому люди очень заблуждаются касаемо Божьего Царства. 하나님 나라는 네 안에 있느니라. Говорится, Божье Царство находится внутри вас. 어떻게 해요? 주님이 함께할 때. Как Господь со мной. 여러분, 저는 누구 때문에 삶이 너무 불행해요. 하나님 나라가 이해 안 돼서 그래요. Если я сейчас ради кого-то живу плохо, это потому, что этот человек не понял о Божьем Царстве. 주변의 환경은 아무 상관없다니까요. И я говорю еще раз, неважно, какое бы окружение у нас не было. 그런 목사님 주변은 다 나를 괴롭히고 죽이려고 하는데 나만 하나님 나라 누리면 어떻게 돼요? 예, 그렇게 해보시기 바랍니다. Если так, то пастор, меня все в окружении хотят убить, все меня ненавидят, я должен наслаждаться Божьим Царством, да, я 그러다 вам скажу 죽으면 так. 어떻게 할까요? А что будет, если вы умрете? 일단 죽진 않겠지만 죽어도 괜찮다 하고 한번 가보세요. Конечно, вы не умрете, но вы должны сами поставить такое заключение. 다윗을 생각해 보세요. 다윗을. И подумайте о Давиде. 잘 이해가 안 됩니까? 시편 23편을 한번 읽어보세요. И не понимаете, прочитайте Псалом 23. 이게 하나님 나라를 누린다는 것의 고백이구나. То, что это исповедь человека, который наслаждался Божьим Царством. 아니, 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 난 상관없어. И Давид говорит, неважно даже, если я буду идти по смерти. 어떤 사면에서 나를 죽이려고 해도 난 상관이 없어. И мне нет разницы, если бы все хотят меня убить. 주님이 나와 함께하면 Потом, если Бог вместе со мной, 나는 부족함이 없어. я ни в чем не нуждаюсь. 그게 하나님 나라가 시작된 거예요. И тогда начинается Божье Царство. 그러면요, 그 나머지는 어떻게 될까요? А что все остальное как будет? 하나님 나라는 어마어마한 전파력이 있어요. И у Божьего Царства есть, он распространяется. 하나님 나라는 어마어마한 능력이 있어요. И у Божьего Царства есть большая сила. 그러면 그 힘은 주변을 다 변화시켜 버려요. И эта сила начинает изменять окружение. 여러분, 이 뭐 핵폭탄보다 더 강력한 힘으로 주변을 바꿔버린다니까요. И это наилучшее, чем какая-то бомба. 하나님의 능력을 믿으시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы верили в Божью силу. 내 안에 그게 안 되니까 자꾸 눈에 보이는 거 좀 바꿔놓고 그러면 되나? 조금 바꿔놓고 그거요. 계속 복원됩니다. 옛날로 돌아가고 옛날로 돌아가고. 안 돼요. И то, что мы хотим что-то изменить в нашей жизни, мы каждый раз будем возвращаться в наше прошлое. 그리스도로 행복하기를 주의 이름 И 축원합니다. меня Господа желаю, чтобы вы были счастливы с Христом. 그래서 예수님이요. 제자들에게 그게 얼마나 중요한지를 설명하려고 부활한 이후에 40일 동안 하나님 나라의 일만 계속 설명한 거예요. И чтобы это объяснить ученикам, после воскрешения Бог в течение 40 дней находился с учениками и объяснял им, 그게 세계를 바꾸는 힘이다. и что это сила, которая изменит этот мир. 그게 237 5천 종족 변화시키는 힘이라고 말씀한 거예요. И Господь говорит, что это сила, которая животворит 207 стран и 5000 населения. 바울이라는 사람 한 사람이 그걸 누렸는데 전 세계가 변한 거예요. И один человек, как Павел, наслаждался этим, и весь мир этот изменился. 오늘 우리 성도님들이 이 비밀을 다시 한번 언약으로 붙잡는 날이 되기를 주님 И 축원합니다. меня Господь желаю, чтобы сегодня вы заново смогли ухватиться за эту тайну, как за завет. 일단 걱정을 하지 마세요. И я вас попрошу, не переживайте. 미래 걱정은 큰 진짜 너무 어리석은 짓이에요. Переживание о будущем – это переживание безумца. 그럼 목사님 안 걱정이 됩니까? 지금 뭐 아무것도 안 예, 하지 마세요. 그냥 그리스도 붙잡고 한번 기다려 보세요. Вы скажете, пастор, как я могу не переживать, но я вас попрошу, не переживайте, просто подождите. 그리스도하고 계속 고민하고 있지 말고 그리스도로 행복하시기 바랍니다. И не переживайте вместе со Христом, а будьте счастливы 세 с 번째는 Христом. 사도행전 1장 8절 성령의 역사입니다. И в-третьих, это Деяние 1.8, действие Духа Святого. 이거는요, 진짜 이건 보이지 않는 보좌의 축복을 설명하는 거예요. И это говорится о благословении Небесного престола, которое невидимо. 성령의 역사가 임하면 세상이 변화될 거라는 거예요. Говорится, когда снизойдет Божие действие, тогда мир изменится. 사도행전 1장 8절은 너는 증인이 되게 할 것이다. И от Деяния 1.8 говорится, ты станешь свидетелем. 증인이 뭔지 아세요? Знаете ли, кто такой свидетель? 체험한 사람입니다. Тот человек, который испытал на себе. 목격한 사람이에요. Тот человек, который увидел. 본 사람이에요. Человек, который 누린 사람이에요. наслаждается. 너는 하나님 나라를 보게 될 것이고 체험하게 될 것이고 누리게 될 것이다. Говорится, ты увидишь Божье Царство, будешь наслаждаться и 그거를 말하게 될 пойдешь. 것이다. И будешь говорить об этом. 근데 그게 네 능력이 아니고 하나님이 그렇게 하게 할 것이다. Это не твоими силами, а Бог сделает это. 여러분 정말 여러분 인생 하나님이 주시는 진정한 행복은 아직 안 온 거예요. И наилучшее благословение и счастье от Бога еще не пришло для вас. 가끔 렘넌트들이 그럽니다. 목사님 제 어려움이 언제쯤 끝날까요? 진짜 축복은 아직 안 왔어요. Иногда ремнанты говорят, пастор, когда же у меня эти трудности закончатся, благословения еще не пришли. 기다려 보시라니까요. Я хочу, чтобы вы подождали. 이게 기다리는 자에게 온다니까요. И когда вы будете ждать, придет. 저는 지금 한 2, 3년 됐는데 왜요?
2, 3일 동안 계속 지금 안 기다린 거예요. 시달리고 있었지. 기다리세요. Я ждал в течение 2-3 лет. Почему нет? Вы не ждали, вы просто колебались этим. 그거 시달리고 있으면 그건 기다린 게 아니고요. 그냥 시간이 간 거예요. То, что вы колебались в этом, это вы не ждали, а время просто 진짜 прошло. 행복을 누리고 기다려보세요. Попробуйте по-настоящему наслаждаться и подождать. 진짜 하나님이 약속이 했다니까요. И Бог обещал. 그날이 속히 오리라. И этот день настанет. 내가 그날을 이루리라. И я совершу этот день. 그 일을 행하시는 여호와가 내가 속히 이룰 것이다라고 말씀하고 있다니까요. И Господь говорит, я Господь, который совершает. 그게 왜 속히라고 표현된 줄 아세요? И знаете ли, почему он так сказал? 나는 아주 안 되는 것 같은데 어느 날 딱 되어지면 좀 이렇게 되신 거 이렇게 하시려고 하나님이 역사하셨구나라고 깨닫게 되니까 그때 아는 거예요. И мы начинаем понимать то, что не нашими силами, а Божьими силами все получается. 그래서 기다리는 시간이 행복하길 바랍니다. Я желаю, чтобы пока вы ждали, вы были счастливы. 여러분 좋아하는 사람 기다리면 시간이 어떻게 가요? И если вы будете ждать любящего вами человека, как 한 будет? 시간을 기다리면 2시간을 가도 금방 그거 시간 간 것 같습니다. И вам не важно 2-3 часа ждать, время проходит быстро. 아주 미워 죽겠던 사람을 기다리면 어떻게 돼요? А что будете ждать человека, которого вы ненавидите? 10분만 기다려도요 무지하게 지루합니다. И даже подождете 10 минут, вы уже 그건 устанете. 상대적인 거예요. И это такое. 진짜 하나님을 누리고 행복해 보세요. Попробуйте по-настоящему наслаждаться. 그게 오랜 시간이 아닙니다. И это не длительное время. 어느 날 정확한 시간에 정확한 응답으로 나타날 줄 믿습니다. Я верю, что в один прекрасный день настоящим ответом будет явлено. 오늘 본문에 주님이 뭐라고 얘기합니까? Что сегодня Господь говорит в кафедре? 오늘 19절로 20절에 보세요. Из 19 по 20 стих. 여기 재미난 표현이 나옵니다. Здесь говорится так. 보라 내가 새 일을 행하리니 주님이 새 일을 행한다 그러세요. 이제 나타낼 것이라 너희가 그것을 알지 못하겠느냐? 반드시입니다. 반드시. 여기서 반드시란 단어는요. 절대 누구도 막을 수 없는 응답이 온다는 거. 어떻게 해요? 내가 광야의 길을 사막의 강을 내리라. Говорится, вот я сделаю новое и проложу дорогу в степи, реки и в пустыне. 여러분 인생이 지금 광야의 길 없는 길을 걷는 것 같습니까? И сейчас у вас вроде бы жизнь как в пустыне. 하나님이요. 여러분의 인생의 길을 내신다는 거예요. Говорится, что Бог проложит путь. 아무것도 없는 사막 있는 것 같습니까? Вроде бы вы находитесь как в пустыне, где ничего нету. 뜨거운 태양만 있고 이제 곧 내가 막 굶주려서 그냥 막 목말라 죽을 것 같은 사막 같은 인생이라고 지금 생각하십니까? И находитесь ли вы сейчас в такой жизни, когда нечего есть? 생수가 넘쳐는 강이 그 앞에 열릴 것이라는 거예요. Говорится, что откроются реки в пустыне. 그걸 나보고 하라고 아니고요. 내가 그 일을 행할 것이라. И говорится, что не я буду делать, а Господь будет 그러면서 делать. 뭐라고요? 이제 나타날 것이니까 너는 의심하지 말고 반드시 그날이 온다는 거예요. И говорится, что не сомневайся, что этот день обязательно придет. 너희는 그것을 알지 못하느냐? 왜 그걸 의심하고 왜 그걸 불신하고 있느냐? 반드시 있게 된다는 거예요. И Господь говорит, что не нужно, чтобы мы были в неверии. 20절에 보세요. В 20 стихе. 장차 들짐승 곧 승냥이와 타조도 나를 존경할 것이다. Говорится, полевые звери прославить меня. 이게 무슨 얘기예요? О чем это говорится? 여러분 그 들짐승 승냥이는 그 여우과거든요. 그런 짐승들이 타조 그 뭐 사람만 알아듣습니까? 이 나를 근데 하나님을 존경한대요. Говорится, что шакалы и страусы, они разве меня знают? 왜 존경할까요? Почему они уважают? 절대 불가능한 일을 절대 가능하게 하시는 걸 보고 놀랜다는 거 이 짐승도. Говорится, даже животные будут удивляться Богом, то, что абсолютно невозможное Он делает абсолютно возможным. 난 이거 읽는 순간 이렇게 딱 생각나더라고요. И я прочитала это и подумала так, 짐승 같은 인간들이 놀래겠구나. то, что люди, которые подобны животному, будут... 하나님이 하자도 모르는 인간들도 와 하나님이 저렇게 되는 거야. 그들이 깜짝 놀라겠구나. И даже люди, которые не знают Бога, будут удивляться, смотря на Его 그리고 дело, 여호와를 경외하겠구나. и будут прославлять Его. 야 하나님은 믿을만한 거야. 이렇게 하겠구나. И люди скажут, что нужно верить в Бога. 그날이 올 거라는 거예요. Говорится, что этот день настанет. 여러분 짐승들이 경외하는 날이 올 거라니까. И придут такие дни, когда животные будут 뭐라고요? прославлять. 광야의 물을 사막의 강들을 내어서 내 백성으로 하여금 마시게 하는 것을 보고 그들이 그렇게 할 것이다. Говорится, потому что я в пустынях дам вам воду, 여기서 내 백성이 누구예요? а мой народ это о ком говорится? 구원받은 하나님의 자녀인 여러분입니다. Избранный народ являетесь вы, которые получили 이 언약 спасение. 잡은 우리를 말하는 거예요. Это говорится, что это мы, которые 하나님이 우리를 захватили спасение. 이렇게 축복할 것이다. И Господь нас будет так благословлять. 이게 하나님 말씀이 이게 좀 과장돼 보입니까? И Божье Слово разве для вас сейчас смешно? 저는 그렇게 보이지 않아요. И мне так не кажется. 야, 진짜 응답 받으면요. 제일 먼저 불신자들이 부러워합니다. Если вы получите ответ, то самое первое дело неверующие будут завидовать вам. 불신자 뭔지도 모르면서 와,
부러워한다니까요. И неверующие, даже не зная, будут завидовать вам. 그 날이 올 거라는 거예요. И говорится, что придут эти дни. 아멘입니까? Аминь. 그래서 하나님의 절대 축복을 누릴 사람이 여러분인 줄 믿으시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы верили в то, что вы люди, которые будете наслаждаться абсолютным Божьим 그래 우리는 благословением. 뭐만 하면 되죠? И что нам остается делать? 이 백성은 내가 나를 위하여 지었나니 나를 찬송하게 하려 함이니라. И говорится, народ, чтобы прославлял 여러분 меня. 찬송하는 게 어려워요, 쉬워요? Прославление, это тяжело или легко? 찬송이라는 단어 다른 말로 그냥 즐기면 된다는 거예요. Прославлять это можно просто наслаждаться этим временем. 하나님이 이러잖아요. 다윗이 이러잖아요. 나를 원수 앞에 내 상을 베푸셨나니 기름으로 내 머리를 부으시고 그냥 내 안에 주께서 상을 베푼 거예요. 그냥 먹기만 하면 되는 거예요. И говорится, Господь уже мне все дал, я могу просто теперь принять. 하나님이 우리를 위하여 우리의 모든 아무것도 기대하지 않고 모든 것을 우리에게 허락하신다고 약속한 줄로 믿습니다. И не то, что Бог от нас чего-то ожидает, то, что Бог все нам дал. 2022년의 삶이 이렇게 펼쳐지길 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь положил, чтобы направление вашей жизни в 2022 году было таким. 그 말씀을 이렇게 보면서요. 에이, 이거 되겠나? 이러지 마시고 와, 이거 되겠구나. 이렇게 잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, смотря на Божье Слово, слушая, вы смогли ухватиться за это. 한번 점검해 보세요. 내가 한 번이라도 야, 이렇게 되겠구나. 이렇게 잡아본 적 있나 하고요. Попробуйте. 오늘 그날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Попробуйте проверить себя, то, что правда ли я ухватывался за Божье Слово за это время. 오늘 또 이 축복이 우리 예수님께 모든 성도님들에게 나타나는 축복의 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. И я именем Господа желаю благословения, чтобы для вас стало благословенным днем. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 237을 살릴 새 일을 이루시고 체험할 우리에게 주신 그 축복을 언약으로 붙잡게 하심을 감사합니다. Благодарим то, что мы могли ухватиться за Новый Завет, за Божье Слово, которое Ты нам дал. 하나님의 말씀을 조금 더 의심하지 아니하고 언약으로 굳게 붙잡게 하옵소서. Дай нам не сомневаться ни капельки в Божьем Слове, а ухватиться как за крепкий 모세 завет. 같은 믿음을 허락하여 주옵소서. Дай нам такую же веру, как у Моисея. 로마서 16장의 성도들 같은 그 언약을 우리에게 허락하여 주옵소서. И дай нам такой же завет, как люди римлянам 16 그래서 главе. 초대교회 성도들이 오직 마가다락방에 모여서 기도했던 것처럼 우리도 기도에 힘쓸 수 있는 집중할 수 있는 믿음을 허락하여 Дай нам 주옵소서. также такую же силу, как у верующих ранее церкви, молиться. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа Аминь. молюсь. Аминь.